Урал күкрәгендә йөрәк кеүек, Башҡортостан, тыуған илкәйем. Шул йөрәктең ҡан тамыры булып, Күкһелләнә Ағиҙелкәйем. Шул йөрәктең ауыр моң-зарҙарын Ҡойған саҡта еңел ҡурайы, Яу юлдары буйлап мин халҡымдың Үткәндәрен ҡайтып урайым. Мин Лоҡманова Сөмбөл, Әбйәлил районы ҡыҙы. Мәскәү һылыуҡайы 2017 конкурсында ҡатнашам. Минең өсөн тауыш бирегеҙ!